Baengh orn oc mienh muoz-doic aac, ih hnoi naaiv yie daaih tiux cuotv qaqv orqc, yiem naaiv ໂຮງທາງຫຼັງ oc. Yiem njiec naaiv ຜາຕ່າງ ອຳເພີວຽງແກ່ນ ຈັງຫວັດຊຽງລາຍ orqc. Mangc gaax, nqa'haav naaiv mba'hnoi gorngv jangx ndortv oc, nzueic gauh oc. Naaiv naaic yie yiem naaiv ໂຮງທາງຫຼັງ naaic, yie mbuo laangz naaic yiem ndau huaav maengx orqc. Ni yie naaiv mangc jienv huaav maengx wuov, liuz ຜາຕ່າງ naaic yiem wuov jiex oc. Yie mbuo ໂຮງທາງຫຼັງ naaiv maaih mienh zoqc gauh orqc, zorpc jienv ຈະປາ miuh, maaih mv taux 30 buonc nor yie mbuo oix zuqc bieqc caux wuov jiex ຜາຕ່າງຫຼັງ orqc. Liuz juangc ພໍ່ຫຼວງ ຜູ້ໃຫຍ່ບ້ານ caux wuov jiex ຜາຕ່າງ oc. Ih hnoi naaiv yie daaih tiux naaiv, yiem naaiv ndeic orqc. Naaiv nqaengh saengx nzueic gauh, nqaengh saengx yaauc gauh oc, mangc gaax. Nzueic gauh oc naaiv. Ih hitv mba'hnoi gorngv jangx aengx ndortv caux jienv orqc, nzueic gauh. Mangc gaax naaiv biangh caux jienv. Nyungc biangh naaiv beiv duqv mbuo nyei mienh waac heuc hnyouv biangh, beiv heuc dangh hnyouv miev beiv orqc, nzueic gauh oc. Mangc gaax. Nqaengh saengx nzueic gauh, nqaengh saengx kuh mangc yaauc gauh oc. Liuz nyei naaiv, mienh muoz-doic mbuo tengx subscribe liuz share bun yie caux jienv oc. Mv dungx mangc faix yie oc. Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo camv. Mangc gaax, mangc gaax yie mbuo nyei deic-bung, mangc gaax yie mbuo nyei laangz. Yie mbuo naaiv yaauc yiem nyei fai oc. Naaiv yie mbuo yiem naaiv ໂຮງທາງຫຼັງ naaic, zinh ndaangc naaic maaih mienh yiem camv nyei oc. Ih zanc naaic ninh mbuo gorngv naaiv laangz naaic yiem go haic mungv naaic, yiem mv jiex zorng yiem go haic mungv naaic, ninh mbuo maaih deix naaic ninh mbuo biaux mingh yiem bieqc norm dorngx nyei oc. Ih zanc naaiv maaih mienh yiem naaic haaix jangx daaih mv taux 10 buonc lorqc, zorpc jienv ຈະປາ miuh daaih duqv nyic faah ziepc hnangv. Mangc gaax oc. Naaiv naaic ninh mbuo nyei ຢາງພາລາ nyei ndeic orqc, liuz aengx wuov ndiev naaic ທຸລຽນ. Liuz naaiv yie mbuo laangz naaic ninh mbuo zuangx cong-biangh maaic orqc. Maaih deix gauh zuangx ga'maeqc yaac maaih oc. Zuangx ga'maeqc, zuangx cong, zuangx lai, zuangx haaix nyungc yaac maaih nzengc orqc, zuangx mbiauh nyanc orqc. Lai, pitv wuov oc. Gaax hitv. Mba'hnoi lamh deix ndortv kuotv orqc, nzueic gorx. A'jang naaic yie yiem wuov ndiev norm dorngx orqc, mangc jiex ndiev diuh ndiangx wuov, go jiex wuov diuh wuov, nitv jienv mba'hnoi wuov orqc. Yie yiem naaic tiux faaux. Yiem wuov jiex biauv ndaangc, wuov jiex biauv tiux jienv njiec taux ndiev liuz aengx tiux faaux naaiv daaih orqc. Liuz buatc ndau naaiv nqaengh saengx yaauc gorx, nzueic gorx. Liuz oix ziux daaih bun mienh muoz-doic mbuo duqv mangc duqv buatc orqc. Mangc gaax, mba'hnoi lamh deix ndortv aqv oc. Mienh muoz mbuo mangc nyei norm video naaic mv dungx zatv guangc oc, tengx deix yie mangc orqc. Mv maaih nyungc ສາລະ lorqc, mv baac tengx deix jaax mangc oc. Nzuonx biauv loh, tiux nzuonx biauv loh. Mangc gaax. Loh, mba'hnoi muotv loh. Mbuo yiem naaiv zuov dangh mangc dangh mba'hnoi muotv oc. Mangc gaax, nzueic gorx. Janx naaiv gorngv แสงสีทอง nor, mbuo mienh naaic hiuv duqv haaix nor gorngv. Hnangv jiem nor, ninh nyei nyungc wuov แสง, แสง naaic mv baac mienh waac naaic haaix nor gorngv oc. Haaix dauh hiuv naaic mbuox deix. Ih hiv naaiv jiex faaux dangh aav lamh hmuangx oc. Ni taux naaiv ndau fatv gorx. Naaiv naaic benx Zaux-Baac-Miu nyei ndeic oc. Zaux-Baac-Miu ninh mbuo daaih yiem ndaangc ninh mbuo duqv ndeic yiem ndau biauv-hlen fatv gorx yaauc gorx. Liuz aengx mienh muoz-doic mbuo buatc wuov ndiev wuov norm mbaengx naaic, faaux dangh mbaengx-gorn dongh naaic oc. Naaic mv baac maaih mienh yiem naaic camv nyei oc. Liuz naaiv naaic benx wuov Zaux-Baac-Miu nyei ndeic-liuh oc. Mienh muoz-doic mbuo buatc liuz dongh mangc faix yie oc, tengx deix yie mangc nyei video liuz aengx zatv ติดตาม deix nyei ช่อง bun yie oc, bun deix hnyouv qaqv yie oc. Yie mv nangc haih gorngv waac oc. Mv hiuv, mv nangc haih gorngv, mv nangc haih lauz oc. Liuz aengx mbuo nyei mienh waac yaac zuotc gorngv duqv nzengc oc. Yiem zorpc taux Janx daaih aengx cenv nzung naaic yaac mv haih cenv. Nyei maa haih cenv nyei oc, daaih yie naaic mv haih cenv oc. Naaiv mv duqv muangx nzung mv baac mangc deix yie oc. Nzueic gorx. Mba'hnoi muotv loh mienh muoz. Ndortv ndortv za'gengh mingh. Mangc gaax mbuo deic-bung naaiv, maaih haaix nyungc yaac maaih oc naaiv. Mba'hnoi ndortv loh, mba'hnoi muotv loh. Mba'hnoi muotv kuotv loh. Nzueic gorx oc hitv naaiv. Naaiv video naaic mangc buatc hmuangx hmuangx deix oc, เพราะว่า ih hitv naaiv ninh mv baac hmuangx oc. Juqv norm lengh deix dien aqv. Wuov huaav nyic guoqv naaic ih hitv daaih hmuangx oc. Mangc gaax, nzueic gorx. Ni mangc gaax, naaiv a'jang yie gorngv ninh mbuo nyei lai-longx nor yiem naaiv oc. Dongh wuov jiex buatc baeqc baeqc nyei wuov naaic mv baac zeiz nzengc oc. Ni yie mbuo laangz yiem naaiv hnangv oc. Mangc ziex nzuonx nyei, gorngv ziex nzuonx nyei, dongh wuov deix waac gorngv oc, mv haih gorngv daaih. Ni, aengx mangc gorngv daaih aengx daaih taux yie daaih. Mba'hnoi muotv kuotv loh mienh muoz, mangc gaax ndiev wuov. Hitv ih nzunc ninh gengh muotv loh. Mangc buatc loh. Hmuangx hmuangx jienv mingh aqv oc hitv naaiv. Mangc gaax gengh hmuangx jienv mingh aqv oc. Taux naaiv daaih se laengz mangc nyei, mangc muoz-doic mbuo camv, doic mbuo mv dungx mangc faix oc, tengx กด Subscribe oc, กด Subscribe, Janx-Taiv waac gorngv se ติดตาม oc, tengx yie กดติดตาม nyei ช่อง bun yie caux jienv oc. Naaiv naaiv nyei ช่อง naaiv, yie nyei maa heuc yie tengx ninh mbuo borqv nzung daaih bungx njiec naaiv YouTube bun mienh muoz-doic mbuo duqv muangx nor oc, duqv mangc duqv muangx nor oc. Mv baac yie mv nangc haih borqv oc, yie la'guaih borqv daaih hnangv. Mv baac mangc duqv muangx duqv nyei oc. Laengz zingh camv oc, mienh muoz aac. Bye bye.